Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Exodus Kapitulo 3, versikulo 12. Adda aktokan ka, insungbat ti Diyos. Kat dayto ito ti pagilasinan, asyak tinangibaon kan ka. Inton mairwar mo dagiti tattaok it Ehipto. Agdaydayaw kay to kanyak ditoy abantay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Juan LV balasang ko. Kasapulan na ti volunteer at tumulong ang mga sikaso kadagiti tattao iti dayjay a lugar. Lugar dagiti na abandonado at tattao. Ma'am Marina? Kat makitag akabailam, LV. Ma'am? Ngamket di, saan ka apilitan asumurot kada kami? No talaga asaan mo akayat? Sige ma'am. Sumurotak kada kayo. Agyaman agno kasta. Ibagak kada papakan mama, ta sumurotak kada kayo. Alang nga ron, umay kan tamang roginti prayer meeting tayo. Kat iraman tayo nga ikararagan dagiti tattao. Nga da ijay balay dagiti na abandonado at tattao. No kasta, iha, sumurot ka kada kabisat Marina. Wen mama, kat makitak tiraggat na at tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong na. Kat kasla da mangyayar arasaas iti lapayag ko asumurotak. Anya? Wen mama, iso nga agpakada ak kada kayo kan ni papa. Ta sumurotak kada Ma'am Marina. Kasanon tinigosyom, iha. Awan parikot iti dayta, ma. Adda ti taltal ka katao. Iso ti mga sikaso iti negosyok. Kan maysa, saan ko abaybay ang tinigosyok? Ala, iha. Sika ti makam mo. Anyan gayam, Ma'am Marina. Matignay tiriknak nga agboluntaryo. Ngamin, adda pa'y ubing. Pudno dayta, nakakaasid Naimbaglangan ta adda daytoy a lugar a para kadakwada. Pudno ta kunam. Amerikano tinangirugi iti daytoy. Maysa a misyonaryo. Kat idipim mo sayan, intultuloy matlaang dagiti kakadwa na a misyonaryo. Kat maysa akdita akatulungan da. Ma'am, Kat gapot ag maysa akon ito'y abiyag. Gapot tapim mo sayan da iti asawak. Kan awan mat anak mi. Dito yun tinangituunak iti imatang ko. Ti agserbi iti padak a tao. Kat amok ati Diyos tinangayab kanyak dito'y balasang ko. Gapo tayo sumatla ang ti makipag-adda kanyak iti daytoy at trabaho. Ma'am Marina. Ala, umay ka. Ta ipasyar ka iti intero nga aglaw-law. Sige, ma'am. Wan, apok. Uray bataya kun. Ngamin, saan da kun apagan na ano dagiti anak ko? Lola, Nauuyong ak ini kadakwada. Day tatiga po na saan da kun apagan ano ita. Pinagadal ko amin ida, apok. At dapay nakaasawa iti baknang. Kat day tatiga po na asaan na ko natalyawan. Lola, Nakapsuuta kon. Kat saan kon akabailan ti agtrabaho para iti bagik. Iso nga adda ak ditoy. No awanak ditoy. Nalabit nga agkatang-katang ak ditan. Gaputaawan matan balay ko apagawidak. Nairaman ngamin idi anapuuran. Idi adadakkel apuur anapasamak ijay lugar me. Lola,
Apay asaan kayo akim mamang iti maysa kadagiti anak yo. Saanen apok? Gaputa kagura dagiti anak ko. Kat, kumusta tirik nayo ita? Saan na nasaya at tirik nakapok. Maditi bagbagik. Nakapsutak. Kayat yu ka di makita dagiti anak yo? Wan apok. Amok. Asandakon apagan ano. Anya tinagan mo, Neneng? Nena, manang, Apay nga da ka ditoy. natayan ni nanang ko. Kat nauyong ti asawa ni tatang ko. Iso atim maraya kon. Kat saan akon anagaw awit. Anya? Ngam, naragsaka kon ditoy manang. Iso nga oray sana kon nga agaw awit ije balay mi. Kasta ka di? Wan manang. Kayat ko kumat ang eskwela. Ha? Talaga? Kayat mo ti ag-eskwela? Apay kat din asaan? Sige, ag-eskwela ka. Siyak ti makaam mo. Elvi, saan ka kadipay ang makaturog? Adda ka di parikot, balasang ko. Mama Rina, pampanunutak namin ni Lola Erlinda. Saan nyo kadi pinadas a sinapol dagiti anak na? Pinadas mi. Nang ipatulod kami iti surat, iti address ngayong baga ni Nana Erlinda. Ngam aging gaita, kat awan pa iti imay ng sarungkar kan ko, ana. Ma'am, Sipod nakalpas kano dagiti anak na, kat naadaan-dan iti pamilya, linipat dan anaming pinsan ti inada. kaasimat. Mama Rina, kayat ko asapulan dagiti anak na. Ala, numaaramid mo dayta, balasang ko. Nasaya at launay. Sige, Elfie. Mapan ka no dayta ti kunam. Katsapay la kumata masarakam dagiti anak ni Nana Erlinda. Masya naklaunay ka ni Lola Erlinda. Tunggal agsarita kami. Dagiti anak na tidakdakamaten na. Kailiw na launay dagiti anak na, ma'am. Ala, padasem ti mapan iti ayan dagiti anak na, balasang ko. Tabareng masarakam ida. Ket adda maipaikan ka abas sita kwarta. Naimbaglaeng nga aramatem. Agyaman Mama Rina. Angam, saanan? Amok mo't at talaga ako rang ti kwartang agap-gapu manipod iti tulong dagiti tatao. Iso ang makaamu aklatan iti magastos ko, ma'am. Anya? Adda kwartak, kat dayta ti aramatak. Ala, aganad ka nga rod iti dayta apagnam, Elvie. Wen, Mama Rina. Pasensyakan, tasaan ka ang matulungan ita. Gaputa ururayak mat tinaganak tay may nga ubing. Kat bareng maurnusan ti parikot. Wen, ma'am, maawatak. Sapay ko maiti Diyos. Tamaurnos amin aparikot dito'y. Ha? Sino ka, ma'am? Dito'y ka ditibalay ni Anton Madrigal? Wan, ma'am. Siyak ta anak na. Apay ka din, ma'am. Adda ka diti amam? Kayat ko kumaakasarita. Sige, ma'am. Umay ka. Sumrag ka. Tapno makasaritam ni Papa. Sir, adda ti inayo ijebalay dagiti na abandona ni Lola Erlinda. Kat tunggal aksarita kami, dagiti anak na ti kanayon na ada kamatan. Akayat na kumaamakita dagiti anak na, sakbay ti ipupusay na. Anya? Bigbigan na asibabasol ka da kayong anak na.
gaputan na ulpit kano, idiubing kayo. Kat amo na aday ta ti pagsaksakitan tinakam yo. Ngam kalkali kaguman na makita na kayo. Nga uray iti maminsan laeng. Sige, ma'am. Umayak itayan na. Agyaman anak, Anton anak. Naragsakak unay na nakita ka. Nabayagan anak pakpakawanak iti Diyos. Kapoy iti kinaulpit ko kada kayo ide. Nanang. Katsapay lakuma, tama pakawanak, Anton, anak. Uwan, nanang. Saan ang nasakit tinagam ko kun ka? Kat iti kada ki Jabrod. Imbaga kaniwil maakabsat ko sa pulin na kakuma. Kat kunanangawan ka no ti parikot kun ka. Pakawanin nakmat nanang. Gaputa iti kada ki Jabrod, kat nabaybayan ka. Naragsak akon, anak ko. Gaputa nakita kan. Awanan ti parikot, Mama Rina. Gaputan naragsakan ni Lola Erlinda. Kat makipagnanaedan iti anak na alalaki. Wen Elfie, kat dakkel dayta an aramid ang balasang ko. Mama Rina. Ngam saan laeng adayta ti misyon mo, Elfie. Adupay. Wen, ma'am. Kan kayat ko pa iti tumulong nga agi-sponsor kadagiti ubing. Tapno agadal da. Nasaya at mat. Gaputa may sa dayta a proyekto tayo ita. Tangay ado dagiti ubing ditoy. Nasken nga agadal da. O anya iha, kumusta ti kaaddam iji balay dagiti naabandona at tao? Awan mat parikot, Mama. Nagduduma dagiti tattao ijay ang maas-asikaso. Adda masakit, adda nakarutiliday na, kan adda pa'y dagiti saan analimbong ti panunot na. Agan-anad ka ijay, anak. Wan, Mama. Katini ko osyom, saan mon samatan ang masango? Masangok, Mama. Awan parikot iti dayta? Maibalansek ti oras ko. Nasaya at nukasta, iha. Ay, nagregat ti kasta at trabahom, LV. As-asikasom ti negosyo. Kalpasan na. Tumultulong kapay kadagiti tattao, ije balay dagiti na abandona. Wan nga Rod, LV, imbag man ta ka ba alam? Malagip ko ti pakasaritaan ni Moses. Ti panangayab ti Diyos kan kwa na. Ako na. Adda aktukan ka. Kat dayto ito ti pagilasinan asyak ti nangibaon kan ka. Inton mairwar mo dagiti tattaok iti Ehipto. Agdaydayaw kay to kanyak dito'y bantay. Dayta ti malaglagip ko, Rita, Viola. Kat amok nga addalat ti Diyos kanyak. Isu ti bigsak. Tapno kabaelak amin dagitoy abambanag. Sige, LV. Padasag ti sumurot kan ka inton day off ko iti trabaho. Tapadasag mat ti tumulong. Sige, oray siya. Kaya't ko mati sumorot kan ka, no kasta a day off ko iti trabaho. Sige. Awan dakas na. Ngamin, talaga nga kasapulan kami pa iti volunteer. Nangro na iti ayan dagiti lalaki. Ay, kastoy gayam dito'y LV. Ala, jila kayo. Kasla marigatan nga umangas, gapo iti panaguyak na. Oh my God, asit ganta. O sige, asit ganyo, taasi kaswak dagiti dadduma. Tata, kumusta tirik ma'am? Ay na, katumtumar ko iti agas ko. Asino kaya? Siyak ni Rita. Siyak mat ni Viola, tata.
Ay, nagpipintas kayaw. Mabalain ti agaram kada kayaw. Anya? Laklak kaya nun. Yung kastapay lang, ibagbagana. Di mo tutupan. Agkuskusilap kamay, Petra. Saan Petra tinagan ko, tata? Una yan. Ay, una yun dahil tungawag. Mahamuyaw. Kaya't kulang amin tagbalin anaragsak. Isu aray-ray awak ti bagay. Tata. Nagasat kami launay. Nga daditaw, gaputan ta kayo anaanos. Kinayat at umultulong ka na kami. Kat sabay lang ko mata makaanos kayo. Kahit mo kaditi danong tata, yalaan ka. Huwag, agyaman na, napintas adayaang. Ay na, kunaklakit din no bastos jay lakay, ngam saan mo't gayam. Maasya na, gaputaawan apulos ti pamilya na ang makatulong kenkwana. Huwag nga rod. O ala, da kayon ti mga sikasukan ko na. Okay, awan parikot iti dayta. Adda kami lata ditoy tunggal day of me. Kano iti Domingo. Ay, agyam anak. Sapay la kumata umadupay dagiti pada tayo a volunteer nga agpaay ditoy. Padasok ti agawis, bareng adda maawis ko. Ay, uray siya. Oh, nasayaat nga ron no kasta. Kat babaan iti panagtitinulong tayo. Sumaya at pa'y ti trabaho tayo. O anya, nena, kumusta ti eskwelam? Nasayaat mo't manang Elvie. O sige, ag-eskwela kalata. Ngamin, kinasarita kon ti amam. Kat umay na kanto sa rongkaran ditoy. Agyaman nak manang Elvie. Ngamjak kaya ti sumurot kan kuana. Dituya kon. Ngamin. Tultulungak ni Carla. Pilay ngamin. Kat marigatan ang magna. Anyamot ngay dagiti maitultulong mo kan kuana. Siyak ti mang bagbagkat iti bagna. No income ag-eskwela. Nasayaat ka nga ubing. Ala, nena. Ituloy mo ti agbalin a nasayaat iti padam a taongan. Ngamin, kasta ti kayat ni Jesus. Wan manang Elvie. Maragsakan akparaken ka, nena. Gapot a nasayaat ka nga ubing. Kat gapo iti dayta, adda reward mo kanya. Ay, anya dayta, manang. Igatangan ka iti napintas a sapatos. Yehey! Agyaman nak manang. Ngam, kasanon ni Carla. Awan na pintas sa sapatos na. Saan na parikot dayta? Sige, tapno awan ti agsakit tinakam na. Igatangan kayo amin iti sapatos. Thank you, manang Elvie. Nakaragragsakak. Kat gaputan naragsak ka, ad-ad dapay ti kinaragsak ko, nena. Kat di mo liplipatan ti agkararag iti Diyos, ha? Ti agyaman kan ko na. Kanayo na kasta ti aramidak, manang Elvie. Kan oray sika. Ikarkararagan kamat. Asapay lako ma, ta saan ka apo mampanaw ditoy. Iti kasta, adamang tultulong kada kami. Wan, nena, saan ak apumanaw? Saan kayo akayat apanawan? Nang runakan ka, ken dagiti kakaduampay nga ubing. Tunggal may sa a Kristiyano, kat makuna nga adda akam na. Ngarod, intay ko maituloy dayta ana ipaay nga akam. Kas panang tungpal tayo iti pagayatan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak.
Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.